Jadi memang uang itu bukan untuk dibawa mati, tapi apabila seseorang yang tidak ada uang, hidupnya setengah mati. Han murat-murit ateueh rhueng donya. Tiep-tiep geuplah babah lé Allah Taala geubri raseuki, Allah nyang bri, jalan nyang useuha. Tanyoe tugaih tauseuha bak jalan Allah, insya Allah geujok bak. Padum na sinyak dia, Bang Ente? Alhamdulillah, sampai inoe hat geupeuseulamat tujoh droe, mandum lapan. Ya, mandum lapan. Inong phon lhèe beurjih nyang ka hana lé, inong jinoe limong. Ya, nyang ka meukawen peuet. Tinggai dua. Ya, tinggai lhèe. Na adil lam rumoh tangga, Nabila Allah? Alhamdulillah, meunyoe keu adil hantom adil, tetapi hantom pernah gabuek gara-gara hana sép beulanja. Saling mengerti, kan? Ya. Nyang padum ka na umu? Umu nyoe ka rab itamong 65. 65. 65, alhamdulillah. Umu 65, sang meunyoe 70 mantong ék. Mata mantong trang bila ba. Nyang penting meunoe jih. Meuseu tatuka rupiah keudeh nyan, bèk lé rupiah nyan. Le that dipat topi, pat nyang geubi lé Teungku Jim pih na, nyang geubi lé Teungku Nanggroe pih na, nyang kubloe pih na, lam moto pat na topi meulimong boh, macam model. Karena nyoe bak lapangan ilôn meunoe kon, lôn pakai topi lapangan. Oh, ya, nyoe topi lapangan, topi lapangan snap. Meunoe kan. Jadi karena lôn pikir meunoe hana lé teungku di sinoe, hana lôn tuka topi, biasa jih lôn ék keunoe. Meunyoe ateueh nama kana gurèe-gurèe nyoe, han lôn sôk topi nyoe. Ya, ka lheueh peudeuh bak gurèe, arti jih. Ya, tetapi karena peureulèe kheun hana lôn sôk topi jih, karena nyoe bak lapangan. Jadi bak lapangan meunoe supaya jih mata uroe agak meuitôp muka bacut. Ma'ôh pakon jeuet panyang tengok keuchik? Karena meunoe ilôn meurasa pikeran harôh panyang, lagèe ulôn turot neupeugöt lagèe Abia. Abia Ruhul Mudi. Ya. Igoe nyan ôk panyang, wawasan panyang. Mai raneuk ka neupeu Abia-Abia droe na. Ada kon Abia ilôn, peureulèe kheun memang meunyoe lôn kok ôk, entah ya rukok itu ujeuen untuk 3 minggu. Jadi ka keuh bah. Nyoe hana lôn koh lom lé nyang nak beupanyang, nak jawab. Nak hi seniman bacut. Nah, seniman tuha. Nah. Bèk panyang dak dulu ding, dukuk salah peugah haba tu. Bereh apa kan tu? Ada aneuk bereh udép je lagèe nyoe. Nyang lagèe nyoe, lapan boh aneuk miet. Alhamdulillah. Muda, muda. Nyan tamong KB Teungku. Tamong main filem berapa tu? Hah? Lôn main filem thôn, kon filem, komedian thôn 2000. Jadi, karena meunyoe beurojéh ikheun lé ureueng meunyoe le aneuk le rezeki. Jinoe le aneuk le risiko, maka 2010 lé buet lôn tamong KB lé that, bèk le that risiko dah. Keupeue teuma nanti ka, han ék tabloe nyoe, han ék tabloe jih, han ék tadidik, han ék tajak jok sikula. Kaya deh ka. Rezeki geubri lé Allah. Ya. Hana peue desya masalah tamita. Nyang lagèe nyan, adak ramè dum aneuk miet, han murat-murit ateueh rhueng donya. Tiep-tiep geuplah babah lé Allah Taala geubri rezeki, Allah nyang bri, jalan nyang useuha. Tanyoe tugaih tauseuha bak jalan Allah, insya Allah geujok bagaih rezeki dum na. Betul. Ya, nyoe hana péng lam kantong, taduek tadong hana meurasa Teungku. Ya. Ha, jadi memang uang itu bukan untuk dibawa mati, tapi apabila seseorang yang tidak ada uang, hidupnya setengah mati. Ya. Tak jelas. Memang Allah geubri. Ha, geubri sabé asai tauseuha. Hana teuka rhot di manyang. Ya. Ada hana udép kaya, taduek seunang ureueng keunoe. Ha. Meunyoe na tauseuha ka hana kaya, ka hana kaya, taduek seunang. Taduek seunang. Meunyoe na péng dalam jaroe, cupot lam, meunyoe hana péng dalam jaroe, ya, cupot lam nanggroe peungeuh lam rimba. Betul. Meunyoe na péng dalam jaroe, nyan rata sagoe timoh syara. Ya. Nyan nyang ka beutôi. Nyan ka beutôi. Ya. Nah, ni jih. Anu jih keu lôn video nyan boh keuneuk peujih baju neukirém bak WA lôn. Nyan neupeugah lé bacut, oh, new subscribe, oh. Jeuet, jeuet. Jeuet. Channel Zikir dan Dakwah. Ilôn keu nyan mantong, ilôn keu TikTok mantong lôn kirém. Lôn edit video. Kamoe lé bacut. Channel Zikir dan Dakwah. Zikir dan Dakwah, ya. Ilôn meunan cok keu TikTok, pernah keu TikTok, be. Ha.